Lobmung at 6. O Subrai Kunzo Kaijadi Ani ko Knazadi Tamni Hinba Angle Basra Bigra Zase Ani Langmano Mutangzadi Tamni Hinba Angno Kulumbui Tongzawo Nono Bukha Berananyo Nini Shelengno Mutangzadi Nungseani Kaito O Subrai Ano Kharukzadi Tamni Hinba Nini Thani Shimise Angkabui Ringjao Nini Shelengni Bukhano Tongthauruzadi O Subrai Ang Ani Bukhano Nin Thani Bera Zao O Subrai Nung Ungkha Kahamte Nakarnai Te Nung Nono Ringnai Rokno Paiple Hamzangwa Bai Hamzak Plai Mang Tongnai Sha O Subrai Ani Shurimano Kunzo Kaijadi Ang Koi Samano Knazadi Ani Digi Sigi Jorawo Angnono Ringkha Tamuni Hinba Nung Ani Sanmano Knawo Mutai Rokni Bishingo Nung Hai Koroksa Pano Gurui O Subrai Borokni Shamungbo Ninibe Baksha Ingya O Subrai Nung Snamani Bebag Dopharok Nin Thani Phai Mak Klum Phaiwana Te Nini Mungno Singsasake Mal Lop Phaiwana Tamuni Hunba Nung Ungkha Kotor Te Wana Masingsa Shamurok Klayo Nung Simise Kaitor O Subrai Nini Lamno Tui Ano Purungdi Hake Ang Nini Kubuyo Himui Manai Ana Bukha Krakhe Tongui Nini Mungno Borom Klai Tongnani Purungsadi O Subrai Ani Kaitor Angno Bukha Rusugui Hamairunai Te Nini Mungno Mol Brum Brumno Singsasa Klainai Tamuni Hinba Nung Ano Nini Paiplea Hamza Mungbai Belaike Hamzakha Nung Ani Phalano Monak Hakor Kutukni Piyokha O Kaitor Gungsungnai Ani Hamya Klainani Basa Laikha Borok Khemrang Bodorok Ano Buthana Ampai Laikha Borok Gono Biskango Tuya Gaza Tamokhe O Kaitor Nungle Bukha Kolok Te Khairok Naisha Te Doi Jolia Te Paiplea Hamzanga Bai Kuboi Kuplong Ani Bukha Upilui Ano Khairok Zadi Nini Selengno Panduzadi Nono Monai Selengjukni Busano Motangzadi Ano Nini Kha Sukmani Mari Phunukjadi Haki Ano Naslenairok Abno Nogui Lazethun Tamni Hinba Subrai Nung Simise Ano Subawi Phayo Te Bukha Kasang Ruwo